Parlamentu Nasionál husu governu tau prioridade ba bee moos, nune'e komunidade labele enfrenta krize bee bainhira tempu bailoron. Tanba tuir observasaun bankada PD katak, durante ne'e tantu iha kapitál Dili no mós iha munisípiu, komunidade barak sei kontinua enfrenta problema bee moos, liuliu iha tempu bailoron. Deputadu bankada PD António da Conceição Kalohan hateten, komunidade balun iha kapitál Dili sei krize hela ba bee moos, tanba afeta husi projetu konstrusaun estrada. Tanba ne'e nia parte husu ba instituisaun BTL empreza públiku atu hadi'a kanu distribuisaun bee, hodi garante fornesimentu bee moos ho lalais ba komunidade sira. Komunidade barak mak labele hetan bee moos, além de mós ba rai-rahun, ne'ebé mós maka tanba konstrusaun barak halo hela, i ida-ne'e afeta hela populasaun sira-nia saúde. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak atu fó hanoin de'it para governu, liuliu ba bee moos ninian, atu haree situasaun bee moos iha Dili laran, tempu bailoron. I situasaun konkreta maka iha Aimutin ninian, ne'ebé populasaun sira iha ne'ebá ne'e kurang bee moos, balu hetan, balu la hetan, i tanba mós konstrusaun da estrada ne'ebé maka la'o hela, halo kanu sira mós sira kotu, kotu, tanba ida-ne'e prejudika hela populasaun sira iha ne'ebá. Situasaun hanesan mós ita bele haree fatin barak iha Dili laran ne'e, situasaun ne'ebé maka kuaze populasaun hotu-hotu lamenta tinan-tinan hela. Mas tanba agora daudaun bailoron, ha'u hanoin importante tebes atu BTL bele haree servisu ne'e di'ak, kontrolu, halo kontrolu di'ak, para depois bele ajuda saúde populasaun nian. Falta bee moos bele prejudika ba sira, prejudika ba moris sira, tanba ne'e importante. Segunda kestaun, ha'u mós hakarak atu foti. Nune'e mós deputadu António Moniz Clau afirma, Parlamentu Nasionál sempre levanta asuntu bee moos, maibé to'o agora seidauk bele rezolvidu. Tuir observasaun iha terrenu haree katak, kanu bee moos barak mak rai hela iha edifísiu BTL EP Colmera, nune'e husu atu hadi'a lalais kanu fornesimentu bee moos ne'ebé aat ona. Aleinde ne'e, Parlamentu mós nafatin sujere ba BTL EP atu kontrola distribuisaun bee moos ho di'ak, nune'e ema hotu bele asesu ba bee moos, tanba se lae maka bele prejudika ba saúde públika. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.